drama. Saya bangga dengan Anda antusias nonton drama. Anda luar biasa. Berkat Ida Anak Agung Oko Ariana bersama TVRI sida ngajegang seni budaya drama gong, sida mangkin raris drama gong legend riki ring jagat duéné ring petak antuk nika kasamprangan ngandeng dadong, tepuk tangannya dong. Gratis. Tis, tis. Aduh, titiang boya legend. Titiang generasi muda, titiang generasi drama gong. Manah titiang ngajegang seni budaya drama gong, mangda wénten generasi kabénjang pungkur. Paling ida ngrereh pemain, onyang liunan ba mati. Ajak mapayas sing parfum, makejang mabuk GPU. Aduh, titiang perkenalkan dumun, titiang wastan titiang, titiang mawasta I Wayan Guling Asmara Diputra, Mahapraja Diningrat Semele Kete Dule Teroreh. Titiang saking Bangli. Yén ring Bangli napi terkenal? Wah, ngebuduh. Kena buduh. Yén ring Bangli terkenal kota dingin. Ya buduh. Dan yén nak ring Bangli buduh, bisa uling petak, buduh uling Tabanan, buduh kos di Bangli. Aduh. Lah nyama besik. I Perak iya lakon. Rak! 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 Om Swastiastu. Mon titiang ring Ratu Ida Dané niki ring petak. Kudang tiban kadén sampun titiang tan polih tangkil. Ané mabalih pamelenan. Ané mabalih cang pidan pameningih di Ratu. Dadi generasi penerus. Generasi penerus. Cang anak lek. Lek. Lek apa kenci? Apa kerana kita? Kijo-kijo cang lek pada aja. Ayo, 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 cang. Apa lé? Apa lé, Cino? Nah, tuh. Ikin nak kuli Perak nih, apa kadén ané tuh? Ternyata celemiké mati. Aduh, aduh, lu masané deh. Ih, Déwa Ratu, luar biasa. Ratu Ida Dané titiang kayun ngajegang seni budaya niki sampun kebanggaan bagi titiang. Wéh! Hah? Hidup miki. Bo. Halo. Ah. Halo. Ngene. Ah. Ah. Halo. Oh, iya. Oh, iya. Tuh, bener kenyel ngemel-mel sing ada Ida Danéné sing bilang apa? Sing, jelas sing. Karena miki mati. Wah. Dia uling pidan cang yang setel saja. Ijo aja cek main lek kan, Ci. Awénan, Ci, lek aja cek kengken. Yang ngayah main ke petak, bumi panas, bumi kempus, Ci. Lo nama tiket selam. Cek tiket. Mending apa nih? Cang gelem apa cai gelem? Adi to. Matan ciné gelem, kurap matan ciné. Adi matan cai orang kurap. Sing nak kulit. Kulit né. Wéh, baru kulit cangé selem. Kadén ayo cikét selem, ci mai ka bénak. Nah, cang rasa kelibat selem, cang matakon ké putih. Apa takon ci? Ké sangkan putih kéné selem. Né putih kéné selem, jelas né putih. Jero mangku panglingsir, konyang nganggo putih sakti, wikan. Warna putih. Ah. Sing nganggo cang. Adi? Nu sakti né selem-selem kéné. Dija dongok kéto. Kéné lagi putih. Ah, apa buktiné? Yén siap selem, nyidang majunan taluh putih. Yén siap putih, nyidang majunan taluh selem. Ah, ya. Cang dina tampil cepur deh, deh. Ya, iya, waktu dina malu ini. Siap selem, nyidang majunan taluh putih. Ya. Siap putih sing nyidang majunan taluh selem. Yo, ya, nu saktian selem tah. Eh, nah, cang takon kén ci. Ya. Yén Galungan, kéné ci mapatung. Mapatung. Bé apa beli ci pang dadi daar kadi kuning né? Sautin takon cang to. Bé céléng. Hah? Bé céléng, bé. Sing. Di Galungan mapatung. Mapatung. Bé apa ci beli? Pang dadi daar kadi kuning né. Ci lebih beli bé pang ini lah. Sing. Bé taluh cai. Bé taluh. Beli taluh taluh. Ngalap taluh. Daar malu putih né. Kadi kuning né dadi daar. Mrikina malu ipi cang né. Nah, nah, apa cai? Engkén? Nah, apa cai? Ada ketakon kuwi. Nah, cai apa ketakon nang Ada ketakon. Nah. Ada sampi ada kajo. Ikuh ijo. Belum. Yén delod ikuh sampiné, maparasan sampiné roh. Pas sampi makajo ikuhné delod. Sing belum. Maya cara cai. Ikuhné dijit né. Dijitné masih beling. Masih beling. Ya dijitné kéngkén sampiné ujung. Dur song jité. Nah, apa itu? Cang matakon né. Apa takon? Cai ini kan dosa. Ada sampi beling. Beling. Gelang panah. Hah? Ingat sampi, sampi beling. Gelang panah. Gelang panah. Mataluh di tengah basangné. Wah, bumi soléh to. Pasti soléh bumi to. Soléh. Yang di tengah misi tanduk, sing di lekahné kéngkén apa? Sing slow kéto, kéto, kéto to. Né malu otak purna. Sing kéto. Ada sampi, sampi lo, kok beling. Beling. Gelang panah. Mataluh di tengah, basangné ya di sisi kan mau beras-beresan. Aja mau dapat kunci. Nah, apa krana lelipi sing nyina batis? Lelipi sing nyina batis? Oh. Sing nawang di jalan di lulung aspal. Lih. Hah? Apa krana lelipi sing nyina batis? Yén lelipi nyén batis, cocok to batis. Ada lelipi, nyén batis. Bedané takon, ada lelipi, nyén batis. Yén sing cocok to batis sih. Nah. Né ada tai sampi. Sampi. Bangkén cicing. Bangkén cicing. Ada bis. Ada bangkén cicing. Oh. Ada tai sampi. Oh. Ada bis. Oh. Ané kén malu jemah. Jelas, pipis malu. Semua butuh uang. Bis. Bis malu maca. Beling. Apa mati? Yén nyarung cang apa bangkén tai sampi. Oh. Tai sampi jumuhé malu mak. Maksud apa? Ya, masih tahu. Jumuhé malu mak. Ya. Kadung datang, aduh, sing kéto. Tapi ci awak bungut amis. Oh, ini. Ini untuknya cang. Wah, ke taman. Oh. Arep menak Ida Déwa Agung Putra. Oh. Putra, Ida Déwa Agung Putra sareng rabine. Aja to. Cek pada jani gegean cang teko. Oh. Manying-manying beli aku. Oh, ya, cang sing bagus. Itu artinya. Oh, itu. Sunane. Adi. Itu jani, adi. Minjak itu di gedong. Jangan. Dingehang kéto, cang ngelah keneh kéné lah. Ajak intip. Aduh, kéto keneh cangé. Wih. Ci pang nepukin demen Ida Déwa Agung, maan ngintip Ida Déwa Agung, cang lah Ida kéto. Maluné ci nah, dija ci laku ci. Antos, ah! Berarti 45 tahun yang lalu, tiang ampun juga, mangkin malih ngetunduh, kantun nak éling ring tiang ada suksma banget niki, tiang ampun oké, tiang oké, oké, oké. Kantun, kantun, éling, kantun, ingat penonton sami. Sing lepas saja bukan ibu kami. Sekondén galang ati gelah suba sayagi. Duaning ada di sareng lakar wirasayang gelah lawan raga. Kalian api punika Ratu Agung, lurusang. Mangda titiang tatas, semalih manten ati titiang tatas, Ratu Agung. Lan tegarang patut datang. Kesah gelah uli di puri, kairing bak diki. Jangkep alaki rabi gelah mai ka puri Korotan. Ditu dadi puri Dewa. Gelah ngilar gumanti semeton gelah. Done gelah masemeton ngajak. Kapertama, Ida Dewa Agung gelah diah ambaruan. Buin ring diri aku, Raden Wiradharma, gelah né paling alit. Kéwala. Gelah né paling alit. Gelah né mamuung. Pang sida ja ngriinin jangkep alaki rabi. Mangkin lantas gelah ka puri Korotan. Nilar puri, nilar semeton, nilar panjak gelah. Duaning kalulut asih gelah ngiringang Ida Hyang Widhi. Kéwala. Sapunapi, Ratu Agung? Dados atiosan katepengan Parameswara Déwa. Wénten napi menawi sané sandang banget pikayun Parameswara Déwa, Ratu Agung? Rumasa gelah kaping prabu pelih. Mawinan kayang jani, sing bani gelah tangkil ka muka puri Déwapuri. Yadiastu dong pesan gelah pang sida ja kapangguh ngiringang Ida Déwa Agung gelah. Kéto masih dadi beli semeton gelah di puri Déwapuri. Astungkara. Sing pocol masih gelah. Duaning disubané gelah sida jangkep alaki rabi di puri Koro. Pamundukan kuétan ibu kaping gelah. Pamundukan kuétan ibu kaping gelah. Kesanén mara gelah ngalih yadi. Nah, niki dados sudah kesanén enten manggih nika, enten. Sumayang Déwa Ajati sapunapi? Kesanén pun, ya, sakit pun. Paling beli kali. Ampura pisan titiang niki. Duaning kedaut kairing ban panyeroan duéné titiang praraosan niki. Inggih, né mangkin kayun beliné pacang. Mangkin pacang. Ini bisa dicari jauh. Wéh. Yén ampun panyeroan saya, boleh di dalam kurang ini, main. Dija wénten kali saya. Oh, iya. Sapuniki sané mangkin. Bagi macicingan dumun iriki. Titiang mapamit jebos sareng panyeroan duéné. Titiang pacang ngurus sekar. Kéwala ingetang. Pesan ingetang kalian. Oh, bang, ini kan gelah. Sampunang kalau ngurus-ngurus, sampun ayu, yang kira apa kalian, rinjang kali. Ya, sampun. Ibu. Tidak mencampur. Paling titiang ngerah i perak. Panes pasang titiang. Panes apa? Panes apa? Terus apa? Kenapa kamu paling perak paksa dalam kayu? Titiang lah ide. Rencana titiang kal ngintip. Malu dinu titiang. Biar sing pedih. Yang tepuk titiang i perak. Dece i perak. Lawak ini lah keramat titiang. Dan tidak, tidak, tidak. Terlalu itu i perak. Cicing lagi pada mau cicing lagi. Jadi yang macam yang bersekat ni. Ibu ni, ibu ni. Sos ya, aku. Bapak makan ikan, makan ikan. Cai mula parekan sayang. Uli gelah alit, cai ngiring kami ka jani. Apa ja bakat di jani tu? Kerebengé né, untung pedih basang di kulit mana. Nggih, nggih, titiang pamit, pamit. Yén piniak kono niki aman. Sampun. Dija manunggu, dija manunggu. Penyemuan, penyemuan. Oh, gitu. Ibu galak, sang. Cotak lawat, lawat, cacak. Menjadi hidup. Bagong. Dados Taruh tengah ke Ida Déwa Agung Istri. Bagong. Bagong. Ternyata dirimu playboy juga ya. Bagong. Nek, nek. Cariné di tiang, cén duwé. Manis runtuh baosné né wau. Sapunapi? Iya. Nganikain titiang rereh sekar. Tan wénten akijapan sampun sapuniki pamargan titiang. Yén tiang puniki rasa sayang titiang ring beli, baktin titiang ring linggih beli. Nilar puri, nilar semeton titiang irika ring gapura. Mangdané prasida ngaturang ayah nyinayang bakti ring linggih beli. Kakang Puput sapuniki pamargin beli. Ring dija kirang sayang titiang ring beli. Ring dija kirang bakti titiang ring linggih beli. Bangun, Sri. Enakan, enakan. Enakan. Yén titiang lah. Kurenan kéné oleh karuan apa jeg berselingkuh. Cerai to. Becik kan kénten, daripada diselingkuhi lebih baik cerai. Di saat mencintai itu dumun tai kucing rasa coklat. Yang makin ada licin coklat, aturan atuh tai kucing rasa. Li. Masa? Iya, kok. Ya. Ini yang cingak sih, yang tanpa baju di jalan arah ini. Ya. Iya. Ya. Iya, ning beli gumanti tindih ring puniki celeng meluh puniki. Bang, ya. Titiang pacang mawali ka Puri Japura. Eh, wali to, wali. Banyak kalau mau coba di Déwa, wah. Mana kenapa lagu nyanyi? Ini Ratu. Ini tuh. Sik. Pegat rasang tiang gelah. Terus, Déwa akan mawali ke terus. Mrika kedua titiang iringan, Pak. Ijo ci mantuk-mantuk itu, Ra. Di penyembuhané, kawinan Ratu Agung Istri. Cara céng-céng kebes nih penyeroan ini. Wih. Siap. Apa siap? Waduh. Siap. Yén niki akan balung Cokor I Déwa rapi. Ketelun lap-lap kan lepak. Puniki kawité. Nggih. Matur, matur. Titiang matur. Palungguh Cokor Déwa mamesah ring taman. Sareng iraga. Niki cucuk atur ring kulit punika sapunika. Kéwanten di mesesep kualu kemenjang. Tuh, mau aku. Iki ngomong itu. Kencang lah rencana ngintip. Adi ci malu nang. Kencang pangawan aku mesesep kéngkén. Aku baru mesep manisan apa kéngkén. Itu kena saya sama malu. Bro, ci. Dok, sama lu jam. Dok, ini biar kan aku yang ngintip. Biar ngintip aku, ini ngajak-ngajak terus. Oke. Wah. Ini bos, aku rasa ngasep. Mata ini gue benih, pedih, ini perak. Nah, kayak ngelawan lagi cacang. Sampun amunggah punika. Mendingan kembali perak. Gumanti titiang yén ten enten iraga, nyelametang kono ampun baca maaf titiang. Gelah pemasih beli. Bes kedropon saking gelah pisan. Kéwala makejang tuwin sangkaning bakti gelah ring inggih. Sayang gelah kaliwat ring inggih. Salah, sekali raos, sekali ngaku, cinta sama cinta. Ampura yang pisan titiang sami mawon. Nyangkol jelema kéné, dangap-dangap kéné, Jang, coba bilang. Titiang mamanahang raris Palungguh Cokor I Déwa. Dini jero kadi sapunika. Nika wastané Palungguh Cokor I Déwa sareng Ida Ratu. Bakating kapitresnan duaning wénten cemburu. Yén ten wénten cemburu, ten sayang. Nggih. Sapunapi? Titiang mau kali ipun di daerah. Nggih. Titiang pamit ipun dulu. Nggih. Nggih. Ibu bakti, bakti, barangkali kita masih bakti di Suksma. Yén sing pasuling kita dirinya mengenali, yang sing telah nawang di madan dua. Nénten kakang ucapan malih, Ratu Agung, punika swadarman titiang dados panyeroan. Nah, kalau tugas saya bakti, Mangda nénten suwé titiang mawirasa ngiring beli riki. Ayo, Ibu. Boya ten wénten wewidangan ipun beliné matuan titiang. Duaning rahinané mangkin wénten peparuman ring puri. Ngiring sinarengan tangkil. Yén sapunika, ngiring sareng-sareng tangkil. Durus, durus. Nggih.